Lea ua 20 minute ua tea nei le itula e 10, faaauauina foi o le tatou polokalame afiafi manuia. Ia, o lea ua silasila mai le mamalu o le tatou atunuu, se i mai foi nisi o tatou malo faaaloalogia, ia aua foi le talatalaina ia o le pisinisi, ia aemaise foi ia mea taulima pei ona outou silasila mai ai i le tamaitai lalelei lena i le tatou ofisa i lenei afiafi. Ia, e lea foi ua seei mai ma le afioga o le Faatonu, ia matou te vaavaalua atu aua le tatou faatalatalanoaga ia nisi o vaega taua aua le silafia e le tatou atunuu. Malo le soifua manuia i lau afioga i le tamaitai pule o le pisinisi, ia aemaise foi ia ia si ou alii, ia aemaise foi si fanau o tatou mafuta i lenei afiafi. Malo le soifua manuia. Ia, malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama i le paia foi ma le mamalu o le Pulega, le susuga i le Alii Pule, aemaise foi o le Pulega atoa. Ia, malo faafetai. Ia, o lea ua outou tau mai nei, ia, o lea faatoa maea foi nisi o polokalame faagasolo a le tatou Alaleo. A o lenei avanoa faapitoa, ia la avatu se i e faalauiloaina lou suafa, ia aemaise foi ia alaalafaga, ia tainane foi, ia si au friend sa lua savalivali mai lenei afiafi, ia tulou, ia outou paia ma mamalu. Aua le silafia e le atunuu o lo o sila maimoa mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, malo lava faafetai mo le faafesili. Ia, e muamua lava ona ou faatalofa atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu nei o Aukilani Niu Sila. Ia, faatalofa atu foi i tupu ma ee, ia aemaise foi faatalofa i le paia ma le mamalu o le tatou aufaigaluega. Faafetai tele lava mo lenei avanoa faaauro ua mafai ona ou mauaina e faalauiloa atu ai lau pisinisi. Ia, o lenei avanoa e le aumaua foi e nisi foi o aufaipisinisi. Ia, o au, ia, o Siainiusame Timoteo Le Mamea. Ia, o le tama o le Matautu i le Faga, ia, o le Savaia i le Faga foi le isi ona pito, ia, o le tinā o le Fagafau i Savaii, Samata ma Faiaai. Ia, o le o lenei pisinisi sa amataina mai le 2018. Ia, o o le amataga o lenei pisinisi sa faavaeina mai e le vaega o le toomaga. Ia, o matou e i lalo o le faamalu o le toomaga. Ia, o le amataga lena o le pisinisi. E pei e faamalumalu ai ia le pulega a le toomaga Victim Support. Ia, ma o lenei pisinisi sa faavaeina ona o le mafaufau foi o le susuga i le Tamaitai Pule, ia, i tomai ma agavaa ua faapea ona mauaina e le tele o tinā i Samoa. Ia, lea ua mafua ai ona faavae lenei pisinisi ma ua faaigoaina le pisinisi o le Nofotane. Ia, ua tele tausaga o ou faatinoina ia ia nei vaega o meataulima i Samoa. O te sau i nei Niu Sila, lea faatoa ono ou masina i nei Niu Sila. Ia lea faatoa amata ona tau amatamata le pisinisi i nei Niu Sila. E momoli ai le agaga o le faafetai i nai ou aiga o lo o latou lagolago ma le malosi i le pisinisi. Ia i le faatoa amataina o le pisinisi, ia e le i faigofie foi, ona o le tele lava o taimi e manaomia le seleni, ia e toe e manaomia oloa e faatau mai, ia e toe gaosi ai foi isi oloa, ia e toe maua ai foi isi seleni. Ia pei o le tulaga lena e avatu ai foi se tamai tala foi po o se molimau i le tau amataina o le pisinisi. Malo. Ia, ou te sau la i nei Niu Sila, ia o lo o faapea ona ou i ai lava i totonu o le o le polokalame lenei o o tinā fai fai meataulima i Samoa. Ua lesitala foi matou i lalo o le Malo, o matou o tinā gaosi meataulima, ia o vaega o le nofotane. Malo faafetai. O, oi o lea la ua maua atu, sa amataina i le 2018, ia na amataina i totonu o le atunuu i Samoa. Ia lea la ua malaga mai nei i Aotearoa nei ua faaauauina le, le pisinisi. A o lea lava la e taua le igoa o le pisinisi po o lea ua sui le igoa o le pisinisi i inei i Niu Sila ma Aotearoa nei. O le igoa lava lea na alu ai lau pisinisi Samoa, o le Ama's Handicraft Creation, o si au tama laitiiti, lea o Miriama, ia lea ua faapuupuu ai o le Ama's. Manaia. Ia o le igoa lava lena sa alu ai lava i Samoa, ia ua toatele foi ia tagata Samoa ua silafia foi le pisinisi Samoa. Ia lea foi la ua malaga mai foi i nei, ia o lo o faaauau pea lava le igoa lea o le pisinisi. Lea foi ua tele foi ina silafia foi e nisi o tagata i inei i Niu Sila, ia le le igoa lea o le po o le pisinisi lea o le Amas Handicraft Creation. Malo faafetai. Se taimi ta toe oo i le pisinisi ma lona atoaga, lona igoa, lona talaaga, ia aemaise foi le tofa na ae ina ia faaauauina ia lea foi agavaa o lo o ia te oe. Ae se i ta agai loa la i totonu o le faleoloa. Faapea la o lea ua ou savali atu nei i totonu o lou faleoloa. O lea ou te matauina o a ia, ia meataulima ma vaega o lo o gaosi ia e lau Afioga aemaise foi le tatou pisinisi, ia tatou faagasolosolo mai ina o silasila mai le atunuu, o lea ou te vaavaai atu e felanulanuai o mea ou te vaavaai atu ai i totonu o le matou ofisa. Ia aemaise foi lea na aumai ni nai vaega, nai faataitaiga foi lea, aua le silafia o le atunuu i le aulelei o meataulima o lo o gaosi. Ia lau Afioga, ia ta agai mai la i ina i luma ane o oe i vaega taitasi, ia aemaise foi ia ni samples mo le silafia e le atunuu faamolemole. Ia, faafetai lava i lau susuga. Ia, o le taimi nei, ia, ona o le pau ia o ni vaega taulima o lo o ou gaosia i le taimi nei, ona o lo o faasauni atu ai ia ia si tatou atunuu nei i Niu Sila mo le Polyfest. Lea la ua tonu ai lou mafaufau, ia o vaega ia ou te iloa e faaaoga. Pei ona tou silasila mai, ia o le pale fuiono, ia o vaega lava ia lea ou te iloa e manaomia lava. Ia o le 30 lea e alu ai le tatou pale fuiono. Oh, oh manaia. O le, o le isi vaega e ou te mimita tele ai lau pisinisi, o teuga taupou. Vaega uma o teuga taupou, ia lea o lo o Maua uma gaosia ia. uma lava, so o se vaega lava. Ia, o, o le tuiga. Ia, o lea ou te vaavaai atu i le, i le tuiga lea. Silasila mai. Masalo o le tuiga lea o fuatino lea ua e aumaia. I, manaia. Faafetai. Ia, o le tatou tuiga lea, ia, e faaaoga lava le mea o le, le tifa. Le tifa lea e, e fiafia ai foi lava nisi o tagata e, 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 e silasila i tuiga e faaaoga ai le tifa pe e gaosi i le tifa. Ia, lea pei ona silasila mai ma tagatagai mai, ia, le tatou tuiga, ia, e alu le 300 Okay. tatou tuiga, ia, o isi vaega o le tatou kiki fulumoa, ia, o vaega uma lava ia mo le taupou. Ia, o le kiki fulumoa, ia, o le tatou ula lea mo le taupou. Ia, pei ona fai atu se faamatalaga i taimi ua sola, ia, o teuga uma lava le taupou e maua uma lava. O taulima, tauvae, ia. Manaia. Ia, o le fusi, ia, o le fusi mo le laei o le taupou. Ia, O lea ou te vaavaai atu, o lea e maua i i ma mea e ono ave a le afiafi lenei. Ia, o tatou vaega ia mo, o le isi vaega lea, e suegata lava le vaega ia. Toe taugata. O Samoa, ona o lea ua ou foi mai Samoa, o le tau lava o le nifo lea i Samoa e 500 i le 600. Sao lelei. A tuu loa la i ai ma le, ma le, ma le ituaiga nifo lea i Samoa, toeitiiti lava a afe. Sao lelei. Moi lava lau tala le fai atu. O se a pau mai lava i lalo le tau o le 800. Ia o le, o le, ia, me si mea mai O vaega taitasi ia o teuga tamaitai, taupou. Ah. Oh, oh, sure. Ia, o vaega uma lava ia o teuga taupou. Pei ona ou fai atu, ia, pau lava lea o lau galuega taulima ou te mimita ai lava ma ou faamemelo i ai, o teuga taupou. Ma le ula ufu ai O lea e matamata atu. Mai o le atunuu. E ese ma le tamaoaiga o le taleni o lo o i lau Afioga, ia aua foi le tapenapenaina ia o meataulima taitasi. Ia aua lava teuga a tamaitai, taupou pei ona e taua, ae le gata o lea ua tu lalata toe lava o le vaiaso lenei, vaiaso fou, o le Polyfest, ia po o le tauvaga faaaliga tumaaga a le Pasefika i totonu o sa Aotearoa nei Aukilani. I lau silasila la i au faatinoga nei, lea ua matauina, ia, e le faigofie, e le faigofie, e ma e le taugofie foi. Ah, i le eseesega o vaega, pe na e malaga mai Samoa lea ua toai taunuu i Aotearoa, le a se, le a ni luitau mo oe i le tau tapenaga o tulaga ia? Ia faafetai lava mo le faafesili. Ia i lou sau ai mai Samoa, ia lea ua ou nofo ai nei i Niu Sila, ia sa ou mafaufau lava, sa ou tau faavaivai, ia a lea ua ou vaai, tele lava ina ou alu ou fealualuai i faleoloa ma ou matamata, sa tele lava lau suiga ma lau vaai i mea ou te ono faatau mai e gaosi ai ia ia vaega o le pisinisi. Lea foi ua ou ua ou oo mai nei, ua ou iloa ai, ia e e i ai lava nai oloa e taugofie. E mo le toe gaosiga lea o se isi se isi oloa mo le faatau atu. Ia, ou te, e le i ai lava se faigata ia te au ona ou te iloa, ua matuai lava lou iloa ma lou tomai ma ma malamalama i le faatinoina foi o vaega uma lava ia. Mo le faatauina mai la lea o le isi oloa e toe gaosi ai le isi oloa. Ia ua ou lava lou iloa ma lou malamalama i la lea tulaga. Malo, malo faafetai a a Seniusami mo le vaega taua lea ua e, o lea lava e matamata atu, o na foi e te laei mai le ula pei se laumosooi. Ia, sao lelei lava le saunoaga. Ia, o le, o le, o le ula lea, ia, o le isi lea vaega o lau galuega taulima ua matuai ou mauoa ai lava ma ou matou tupea ai lava. Ona e i ai au oka e ave i Ausetalia, le gata i Ausetalia o Amerika, ia e le gata i le ula mosooi, ia a o le ula teuila. Ia, pei ona tatou i ai i Samoa, ia o le mosooi, ia ma le ula teuila. Ia, lea la ua ou sau i nei, ia o lo o i ai lava vaega e mafai lava ona ou tago e E faatino ai. faatino ai le ituaiga sikaili lea e pei o le mosooi i Samoa, o le fua o le laau moi lava. Ia lea la ua ou sau i nei, tele lava ia ia vaega o lo o maua i nei i Niu Sila, ia e mafai ai ona ou tago e faatino ia nisi foi o sikaili, ia maua ai sikaili la i Samoa. Ia, pei la ona tou silasila mai i le afiafi lenei, ia lea. O le E fia la le, faamolemole lava Seani, o le, pe fia la le tau o ula ia lea e alu ai mo se faataitaiga mo le lautele, aua lea la ou te mimita atu ona o lea foi ou te laei ai i le ula, a. Ia ae mo i latou la e matamata mai la e fia magaga oe i se ula. O le tau o le ula mosooi lea ou te faatau ai i nei, e $30. 30. Ia, a o le tatou ula teuila, ia, e $20. Manaia. E le gata i le i lanu ia, e i ai foi isi lanu e mafai ona ou ou faia, ia o le lanu meamata, e fua lava i le lanu o le tatou teuila la e i ai i Samoa. Manaia. E faafetaia ia ou faiva alofilima e le tau selu atu, leaga o teiniti o le itumalo lea, e ese ma le atamamai. Ioe, tulou le faafofogaaga a le atunuu. O le uiga o lau faamatalaga, leaga lea la a ga'iga'i atu le lalolagi lea tatou te i ai ua mou malie atu ia mea na gaosi lava i o tatou lima a nai o tatou tuaa. A alu alu e le toe i ai se mosooi la. Ua ua fai lava ma tuu i lalo, fai ma tuu i lalo, kamata i lalo. Ua le iloa atu ma le teuila ia. A, a o lea ua matau atu, o lea ua mafai lelei e le tamaoaiga ma faamanuiaga a le Alii lena ia te oe, ona fafaoina ia tulaga e toe aumai ma faamanatu mai o taua a measina. O le sini autu foi lena o le Polyfest o lenei tausaga, o measina e tuufaasolo. Ae faafetai la i le Alii i le susu mai i le afiafi lenei, o lea ua, masalo o lea e le o aumaia fuā, a lea foi lele aumai e faaali mai i le atunuu, ae tuutuulima mai measina ia e te fafaua ma e tiu ai foi i lou maota. A, ia, nisi o vaega taua, ia aua le silafia e le atunuu, o la e maimoa mai le auaukilagi lenei, a, ma tau vaavaai mai po o fea tonu lava le mea e maua ai. E sau, saunoa i le mamalu o le atunuu, o fea le mea e ono mafai ona maua ai? E i ai se tatou Facebook, e i ai se tatou Instagram, e i ai se tatou TikTok, aua o le vaitau lenei, oi sole, e oo lava le susuga i le Faatonu ia Seiuli, mea uma na la e nofonofo ai. Ia, po o fea foi le mea e, e, e maua ai lau Afioga, ia aemaise foi ia faiva alofilima ia, ma, aua o lea ua tulalata mai le polifesi, le tafekuli la e tafekuli ai nei i le taimi lenei i le tau sailiga o mea nei. Ia, mo lau Afioga, po o fea se mea e ono agai atu ai le mamalu o le atunuu? Ia, faafetai lava. Ia, o le taimi nei, ia, talu ona amata lau pisinisi nei i Aukilani, Niu Sila, ia, o lo o matou nonofo i, i Oneaga, 4 Moana Avenue. Ia, o le, o lo o i ai le Facebook page a le, a le pisinisi, ia, o le Ama's Handicraft Creation. Ia, o le, o le pei o le page lava lena lea e tele ina meli mai ai i luga tagata. Ia, o lo o i ai foi ia le numera, ia, e, e mafai foi ona meli mai pe a pe manaomia le vili mai, ia, e ta'u lava i ai le numera. Ia, a o le matou nofoaga loa o lo o matou faamau, faamautu ai nei, ia, o Oneaga le 4 Moana Avenue, pe a faapea e manaomia ia vaega ia mo le faasauni atu ai foi o fanau i le Polyfest. Ia, ua i ai lava nai tagata lea ua agai atu i o i Oneaga. Ia, o le vaiaso na tea nei na ala atu ai, na susu atu ai si tamaitai Toga. Ia, ona o le silasila ae foi o si tamaitai i luga o le page. Ia, o la e avatu i luga ia vaega ia. Ia, ou te faafetai i nai ou aiga o lo o i inei i Niu Sila ma Ausetalia, o ou uso, o ou tausoga, ia o ou aiga uma lava e tau mai ia te au, e momoli lau le agaga o le faafetai. Ona o le taimi lava ou te tu atu ai i luga ia ia au oloa ia po o au galuega taulima, ia e share solo e nai ou aiga, e le gata i inei i Niu Sila a o Ausetalia. Ia i si faletua foi o lo o Ausetalia ia Sitiseni, ia ma nai fanau foi o lo o i ai. E momoli ai lau agaga faafetai ia latou, ia ona o le latou agalelei, ia ou te iloa, matuai lagolago lava si ou aiga i lau pisinisi. Lagolago malosi si ou aiga. Manaia. O latou foi, ia e tele ina o mai, lau mai ia vaega e gaosi ai ia mea o le pisinisi, pei o ula. Ia, e tele foi ina faasino mai faleoloa la e maua ai ia ia oloa e ono gaosia ai foi ia nisi vaega o le pisinisi. Manaia, taua le vaega lea, lea foi ua mautinoa, ia o onehaga la lea e faamautu ai, ia e ono maua ai, o le numera o le telefoni lea ua tuuina mai, ia aua foi le silafia e le tatou atunuu o le 022 478 1829, 022 478 1829, ia e te maua ai, ia le afioga i Seai Niusami, ia tainane foi ia le afioga ia Taimalie Peter, ia ma le auaunaga a le tatou Amas Handicraft Creation, ia po o luga foi o le api foliga, aua o le taimi nei, leai ma se isi e le koe i se Facebook. Ua Facebook uma tagata. Ah. A o le faigofie foi lena, ia pei ona outou faafogafoga ia e le afioga foi ia Seai Niusami i lenei afiafi, i le taua o le fesootai ma aiga, ia aemaise foi le faasoa atu. Afai o lena e te faalogologo mai i lenei afiafi, ia agai ane i luga o le api o foliga a le Amas Handicraft Creation, ia aua foi nisi o vaega o lo o tausaili. Ia, lafo atu i lau afioga i sau saunoaga mulimuli pe i nisi vaega e te fia oo i ai, aua le silafia e le atunuu, ia a o ai foi e fia faatino se oka tele. Aua lea la e matau atu e mafai foi ona oka mai le au Ausetalia. Ia, faafetai lava mo le avanoa nei afiafi. Ia, ae le i fai se faafetai mulimuli, ia, e se i faamaea atu pea ia se faamatalaga e uiga i le pisinisi. Ia, o vaitaimi, vaitaimi ou te matuai ou maua ai lava ia tupe i ou lima, o le, o le isi vaitaimi taua lena ia te au i Samoa, a o ou i Samoa, vaitaimi o le fono i Malua. Ia, aua e pei o le isi na vaega tonu lava na e manaomia ula i faletua o faifeau. Ia, o le tausaga lea na tea nei, na matuai male malolo lava ma le tama o le aiga i le faiga o ula. O le oka mai Ausetalia, ia mo faauuga o faifeau, ia e oo lava i le Aso Sa o Tina, o le Aso Sa o Tama, o le Kerisimasi, pei o aso faapitoa na e tele ina taua ia te au. Ia ua ou nofo uta ai foi i ai, ma ou sauniuni i ai, ia, aua e le mafai ona ou, o la ua silafia uma e le tele o le mamalu o le atunuu i Samoa, ia ma Niu Sila, ia ma Ausetalia, ia le, le, le pisinisi. Ae le gata i lea, o vaega lea ua ou gaosia. Ia, ae o, o, o le isi vaega taua ia te au, ia, ae ou te le i sauni ou te malaga mai nei i Niu Sila, ia ua i ai nai au nai au vasega, nai au fanau, o si ou lava aiga ua mafai ona ou tufa atu i ai lou, lou tomai ma lou malamalama. Ia, e oo mai i le taimi nei, ia, ou te faafetai i le agalelei o le Atua. E la ua ou vaai atu, ia, ua mafai ona, ona faatino, ua ou fiafia lava. Ou te fiafia e faasoa i nai alo ma fanau o si ou aiga. O le agaga foi lena ia te au i nei i nai ou aiga o lo o i, o lo o i nei i Niu Sila. Ia, aua o le isi lea vaega a ta le faigaluega, ia, e mafai ona ou nofo i le fale e gaosi meataulima, ia maua ai foi se isi seleni, tausi ai le aiga, ia ma le fanau. Ia, pei o le, o se agaga moni lava lena ia te au. Ou te manao e faasoa atu lou tomai ma lou malamalama i nai, nai isi foi faipisinisi. Ia, ona o le le i ō mai lava ia te au, ia, ae te tatala le avanoa. Tatala lava e au le avanoa e mafai ai ona ou fesoasoani atu ia outou ma faasoa, ia, ona o tatou lava, ia, e maua lava le agaga o le, o le alofa ma le fefaasoaai. Ia, ae e momoli le agaga o le faafetai tele lava i lenei itula o le afiafi. Toe tasi lava le vaega lea ua ou lava fau e saunoa lau Afioga i le Tamaitai Pule o le Pisinisi. E pei le i maketi e faagasolo nei a Magele ma Otara ma Po o i ai le tatou pisinisi, le tatou faleie i se vaega o maketi nei? Ia, ou te iloa e le i mafai i le taimi nei, ia e le i mafai ona ou ofi atu i totonu o se, o se maketi ona o lea e le i leva ona malaga mai Samoa, e le i masani tele foi i Niu Sila nei ma latou faiga. Faagaoioiga o vaega ma, ma tulaga aua le tau faiga o ni maketi, e le o malamalama foi pe faafefea na, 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 le faitotoa ta te alu agai i ai. Ia, seivagana ia a Me, e i ai le maketi lea e fai ia Me, ia, maketi na lea ua, lea ua ave ai i totonu lau, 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 lau poloka, ia, po o le laulau foi a, a le Amas Handicraft Creation. Ia, pei pau na se maketi, ia, atonu, ia, o lea e faifai malie lava. Ioe, malie lava. E le i faapea ua, ua, ua me'i tele i luga le, o lea e faifai malie lava, ae atonu e oo atu i se isi tausaga, ia ua oo atu loa foi ia le pisinisi a le ama ia i se isi vaega Ioe. i Ne i luga te i ua luga matou atu. toe fiu e toe vaai atu lau Afioga. A, e i ai le faafesili o lea ua tau mai i lou mafaufau i lenei vaega o le afiafi, ona o lea lava e, o le, O lea lava e tau te tulalata i faamoemoe a fanau, tupulaga talavou i lenei vaitau. Matua fea le taimi na e amatamata ai na e aotauina lou olaga i le gaosiga o meataulima nei? Ia, ua le matauina, tonu o aoga sa, o aoga, ia see mai i le aualuma a tamaitai, teine o le nuu, vaega faapena. Aua le silafia e nisi o tupulaga talavou, pe afai o faafofoga mai i lenei vaega o le afiafi. O le, o le amataina o le, o le pisinisi nei, na i ai le polokalame na faasolo atu i tua i nuu i tua i Samoa a le Toomaga. Ia, o le polokalame la lena sa faatinoina i totonu o le Ekalesia i Matautu, Matautu Uta. Ia, tusa na sue mai loa ia o sui, e toaono lava sui o matou mai le pitonuu i tai, ona o Samoa, ia e pitonuu i tai ma le pitonuu i uta. Ia, ma le toatele lava o le tinā o le mafutaga a le, a le Ekalesia EFKS Matautu Uta sa matou i ai, sa faatino ai, ese foi le tāua ma le, ma le aoga ia taita. Seivagana lava le tagata ua, ua na le faaaogaina ma le tāua iana ia lea, lea faatinoga, ia ona le aoga lea. Ia, a o le tele o faatinoga, Ia, o pei o faatinoga lava nei. Tasi lava le vaega na ou aoga ai i lea faatinoga sa faatinoina, o le elei. O le elei o le ie, ia ma le tuiina o teu. Pau lava na o le vaega na ou aoga ai, o le elei ma le tuiina o teu. Ia na ou sau lava la ia lea, ou nofonofo ai i le fale, ou faapea lou mafaufau, pe aisea le mea ua mafai ai ona faatino e isi tinā maua latou tupe ae le mafai e a'u. Tau mai ai, ia e le, e leai se loto, a, aua o mea uma e, fa, e fai le loto. Aisea le mea ua mafai e le la tinā ae le mafai e a'u. Ia, na ou taumafai lava lea. Faatau mai le ie, ia amata na, ma, ma, e, e vali ai le elei. O le mea lena na amata ai lau pisinisi ma maua ai foi matou tupe i lena vaitau. Ia faasolosolo ane ai lava la lea ua, ua amata ona gaosi atu le kiki fulumoa, ia ua gaosi atu e le tama o le aiga le ula nifo. O le tama o le aiga o le best mea tau, mea tau gaosi ula nifo. E, e i ai le isi ituaiga sikaili lena na fai e le tama o le aiga. Ia, ou te iloa e, ou te alu atu ou tilotilo solo i totonu o le maketi. E le i maua ai. Vaai ai la. Oh, kusa la e best o ae pule oe. Ia. I, i, manaia. Ia, aua e pei o le faiga lena o au, ou te alu ou tilotilo, ona ou vaai laia i mea ua taatele. Ia. Ou sau loa laia lea ou mafaufau, e toe fai se sikaili pe ana le, aua a taatele foi ni mea, ia ua Ua tau le alu. Ua tau le alu. Ia, o le ula nifo la lena, na muamua fai e le tama o le aiga, e kova i le fala Samoa. Oh. Ia, na i ai la lou niece sa, sa taupou i, i, i Pesega College. Sa, a, o le, o le ula nifo muamua lena na ou, na teu ai ia lou niece na sa, na muamua loa piki aku e le faleoloa i nei i Niu Sila i kai i lalo o Wellington, na piki aku, na pikia mai ia le, le ula nifo. Oh. Sa imeli atu po o fea mea e aumai ai le ula nifo le ula ai le teine. Ia, meli atu loa lou uso ia te au. Ia, sa fai mai le oka. 30 le ula nifo lea e kova i le fala mumu. E seasea ota vaai i le vaega lena. Ula nifo e kova i le falaenaena, ia ma le ula mosooi, aua e fou foi ana ia le tilotilo i le ula mosooi. A o le o le faleoloa o lalo i Wellington. E i ai le, ia, e i ai le faleoloa Samoa. Ia, pei lava o lea e saunoa mai ai ia. Wow. Manaia, o le, ia o lea foi e fou lau faalogo i lena vaega, aua le tele lava o le ula gifo, o le ula gifo a le ula, o le gifo lava e kova ai, ia o lena o le pu'a. A, o lena o le isi ituaiga vaega foi lea na tova ai. A o lea la ua, oi sole, a o tala faasolopito foi la le, le gaosi a le toeaina. Ona o le toeaina ua faigaluega o pe ua augata e gaosi. Pe ua le toe fia ago mai ia. Best a lau lau tama i le le gaosiga. Manaia, ua matagofie le faasoa lenei afiafi, aua e so o se vaega lava e tatau lava, e i ai lava lona amataga, e i ai foi lona fatufatuina. Ia pei ona e talatala mai taimi o amataina lou foi naenae i le faiva, ia alofilima aua le tau avameaina o le tatou measina, ia i nisi ala. Pei ona e faasoa, leai o lea lava e alu a lau talanoa, a o le ula lava lea lea ou te tilotilo atu ai, le olo lava mosooi. Ah, o lea lava e fou lava le vaai, le vaai atu, sole e mafai lava ona fai faapea le ula mosooi. Ona o lea faatoa amata le pisinisi nei i Niu Sila, e i ai nisi vaega o lea ou te le i faailoaina atua, a o lea ua ou te iloa. E mafai ona, lea e te iloa gaosi. Aua le vave taua mai. E ta toe omai lava i se taimi e toe tau mai le vaega lena. Atonu o le Aso Sa o Tina. Ia mo le faasauni atu mo le Aso Sa o Tina, ia la a tou vaai ai foi i nisi ituaiga sikaili o ula, ia aua e pei o le o le o le vaega lava lena mo le Aso Sa o Tina o le o le o le faasolo. Ia atonu, ia se i maea atu ia lea vaega mo mo le Polyfest, ia ona faasauni foi laia lea mo le Aso Sa o Tina. Manaia, faafetai, faafetai tele i lau Afioga i le Tamaitai Pule, ia aemaise foi ia fetalaiga ia Taimalie ma le fanau foi i lenei afiafi ma le autovaa mai foi i le tatou polokalame, aua le faalauiloaina o measina ia, ia faiva alofilima foi a lau Afioga, ia mo le silafia o le atunuu. A ua talafeuga lou susu mai ona o le taimi lenei, ia pei ona e saunoa, le Polyfest lea, ia le Pasefika lea sa maea atu foi, ia i le tau faaali lava o le tatou measina, ia tumaaga a le Pasefika, e le gata i lea o le Polyfest aoga lea ua fou mai, ia a o lea foi ua silafia e le atunuu, ia ua alaala lava e tausaili e matua ni vaega e fia maua ai ia ni teuga ma nai fanau, ia aua foi le faamoemoega. Ana ou vave iloa, o le ula mosooi lava e alu ai le aoga lea ma te fesoasoani nei ma le Afioga i le Faatonu. Ia lafo atu lenei avanoa i lau Afioga, neu se saunoaga mulimuli foi aua le faafofoga tapuai a le atunuu, ia ma ni alofaaga momoli ia ma le ava tele ma le faaaloalo. Ia, faafetai tele lava lenei itula o le afiafi, ia e tusa ai foi ma le valaaulia foi o lenei tagata, ia aemaise foi o matou aufaipisinisi. Ia e tele lava le aoga ma le taua o ua ou foi auai mai i lenei afiafi, ia aua foi se faasoa, ia aemaise foi o nai ou uso ma, ma, ma uo faipisinisi, ia o lo o i Samoa. E momoli atu ai le agaga o le faafetai tele lava. Ia ua avea foi lenei avanoa e taua e se i avatu ai sau faafetai i si matou vaega o lo o i Samoa ia Lina, ia Papalii, ia ona o lea sa ou sau lava matou te le i toe feiloai. Ia aemaise nisi o nai ou uso o lo o i Samoa sa matou faifaimea faatasi lava i totonu o le matou polokalame lea o le Nofo Tane. Ia e momoli atu ai ou alofaaga molipo mo i latou o lo o i Samoa. Ia atonu e i ai se taimi ou te toe alu atu ai foi i Samoa, ia e le mafai lava ona ou tuua i latou. Ia ou te toe agai atu, agai atu lava e toe faaauau foi ia matou vaega foi e pei ona masani ai. Ia le gata foi lea, ia o i inei i Niu Sila, o ou alofaaga molipo lava mo nai ou aiga pele i lou loto ma lou agaga o lo o i inei i Niu Sila, ia o nai ou uso, ia o fanau a nai ou tausoga o lo o i inei i Niu Sila, ia e momoli ou alofaaga mo i latou, ona pei o latou lea o lo o tele ina lagolago malosi i le pisinisi. So o se taimi lava e avatu ai i luna ia ia vaega taulima, ia e share solo lava e nai ou tei o lo o i inei i Niu Sila, aemaise foi o Ausetalia, ia i se faletua ia Sitiseini ma nai uso foi ia Silia, ia malo lava faafetai. Faafetai foi mo le tou lagolago mai ia te au ma le pisinisi. Ia faafetai foi i si ou toalua, ia aemaise foi o si au fanau, pei o ou lima taumatau lava ia. E moi lava ia te au, ia ae pei o ou lagolagosua lava ia o si ou toalua ma si au fanau. Ia ua malamalama uma foi latou i le gaosiga o mea uma lava nei. Ona so o se mea lava ou te faia, ia ou te aoao lava i si au fanau, ia aua foi le agai i luma. A alu alu, ia ae le faigaluega le maua se tupe, ia a la e mafai ona tano e faatino ia vaega ia, ia e tusa ai ma lou tano aoao atu ia latou. Ia ae o lenei itula, ia malo lava faafetai. Faafetai tele lava i le susuga i le Alii Pule, ia aemaise foi o le pulega a le tatou leitio nei, ia aua foi lenei avanoa faaauro, ia ua mafai ai foi ona savalivali mai foi lenei tagata, ia aua foi le faalauiloaina o le pisinisi. Ia ou te iloa, ia o le a tele foi ni au tagata faatau o le a agai atu. Ia aua foi ia le tatou mafuta ai foi i lenei afiafi. Ia ae o se faamatalaga lena i lenei itula afiafi ma lou ava lava ma lou faaaloalo. Faafetai tele lava. Ia, malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga, ia aemaise foi le tatou Amas Handicraft Creation i lenei vaega o le afiafi, ia aua foi le tatou polokalame o pisinisi laiti, ia a o le faailo foi mo le atunuu, afai ona e tausaili ni au mea taulima, i te uga taupou, ia nisi o alo ma fanau, pale fuiono, ia o le o le a foi, o le tuiga, ia o teuga tamaitai taupou, o ula mosooi, ia o le fusi, e te māua uma, o ula nifo, e te māua uma, ia le afioga ia Siai Niusami, e tainane foi le afioga ia Taimale Peter, fesootai ane le numera na o le telefoni, 022 478 1825, 022 478 1825. Pe te agai ane foi i luga o le api o foliga, ia i le Amas Handicraft Creation, ia e te māua ai nisi o mea, meatotino foi o lo o gaosi e le afioga ia Siai Nuisami. Ia o le address po o le tuatusi e sua nei ai, e lelei le sua nei i le taimi foi lele talafeagai ia mai le taeao aua ne i pogisa i le 4 Moana Avenue i Onehunga. Numera 4 Moana Avenue i Onehunga. Ia e tusa ai foi ia ma le faamoemoe. Faafetai tele mo le susu ma tala mai ma au i le tatou mafutaga foi lenei afiafi. Ia faamanuia tele le Atua i gaosi o e faiva alofilima, ia aua foi le gaosiga o tatou mea, measina. Ia alofagia foi le Atua toe taliu atu i maota ma laoa, ia puipui i ala uma. Tatou toe maua foi se avanoa i le lumanai tatou talanoa ma faasoa, a o lenei afiafi, ia faasoifuaina ia le atunuu pele. Soifua.